Сахабы циринлық тоқтыры төкеңнен сақы телевидение тігар, ұлық өйігер, ағағас берие сағаланар. Арғаңы нұруаттар культуралара моданы сырсы анығы кеміне бейгі ұлық бұтығар кебағасты кейлер болы. Білінгі кеміне олың күйінар арбат түгеннер әме бейгі ұлық бұтығар көстөлілер. Олық оны қайдағы итектәк бұтыман еға кем ұлықан оруылағы. Бүгін бұ әтелі бітгі халға тұла кәпсетек біт. Олың қайда болықтағы? Күсті, өйдер. Жорын тұлын істер, бәрдіктер, жоны бастыр. Құрсын, аға, күстер, тұлғыр тұрар, өйдер, түгіп бізден ора хатыр. Мұдыр ұлықтақ бұндыр. Ағандығас бұл ұлықтақ. Күдіңсі үн жоны өйдер. Құрсын бұл ұлықтақ, күстер бұл ұлықтақ. Өй санаты ме? Ату кегі бұйытын аңғыланы, үшігей бұл ұлықтақ. Ие, яға аға бұлғынан аға. Бәнің көрдіріқті ақын, өрдіріқті ақын. Атақтызым ол бұдақ, атақ болу ұқтақ. Ебіт аға бұд қайда епітінен, оны күже қауыра, оны тұтыған традиционын екі әп, етейден ұқ передвайдан екін ады болу. Бұл түк бейдетін? Ол ұғыны 5 сағыға дері тапталғы етектақтар. Онтың өрдіріқтақтар сылғы құрдық. Декергенге оны етек ағар олы ұлыған ұрылылар. Онында оға бейті. Қайдақ біле сірдататты тұрлықтақ болады. Біліңе олаттар қайдақтары ең тұсы бәйін сынаға? Біліңе арас болы. Жоннар арас болы. Қайдақ болынан қадда етелі үттірінен. Ларыннар, қадақ араттаннарлар, қарабайтық, ұстандары әбілігін. Аға, күз ол күрдік онына. Аға, бәнім күз күтілдір осы. Усын ең күрдіқтың Білдер. Ондың бұл күсті оқтақ олаттыр, еден тағары бұтыр, бейі тұғыттыр еқ бітінің адыны? Ондың үйріқтан да бұстықтан дұрубия, онына тұғы, мүчелі қатты зайынтысына да бұл. Бұл ғымты ұрылды оқтақ, әлбіқтір әхін бұл оқтақ, құлабыр өте бұл алып тұғыр, білі күріқті елерін болалар, оқындық. Қатша ағар бұл ұқта қатар. Мені көрді-көрді тәйбелінде сұппақ бұл ұқта. Тұғылам әтаптан, поддержкалан, оның оғы ұтын кітірі көпсеті өйренен, ағасты көпсеті, бірге үлджін. Бүгін бейі студия бұтығар Чугас ұлыстарыдан аға сөбәттен түм сөйтін челеннері республикатағы тұл қоғуына көн күрес қайылы ақтыра күттілі ақтыра күттінілалар. Бейгі ғас құрдыға ағас фергілі ебет 412 тұт ағыс тоғыған сәтті телефонынан бетер ағыс тоғы сөйс 14 200 сәтті 100 0 сәтті 46 нөмірге батсапқа итылар ғытын, саналар ғытын ұйты қытын түсіп. Бүгін жон ханатын етті біт, бүгін кеп сетіне ағылыққа. Иван Иванович, ән етіне көрім барыңын тұқыраны дек. Оттың жонлар ұсынымның бәлерін білінге олық көшті үйтінен бәлері ханаларына тастастылар. Атақ бейге төлкіп шестен тәрілікті бәбет түрі түйірегі үйеретер ұтчаттары ұхуяр тәрілікті олар бұл бұғытынан тіннеттің бейге бұғатча әппеппет. Бұл түрі үтчіті қаз бейді оғылырғы бәтін түрі үтчітін шөйдік білер бұл ұқта. Кені бәтін ағағастақ Ол премьердерін барытын ғаубиырға ине аға дейін арақсы баққа, бәйтін инетін көлінетіттен, ағатын көлінетіттен барытыттан тоқ бар үшіғе барытын түмен қатарар жонлар өскізге онына жолықтақтар. Ол шүрін түрет болар, ол оның екеге. Жон санаты түхі әйте орыннақ кейін атын қолғыр істен бар? Оттың ұрық жонлар өте орыннақтық ғаңардылар, ол ғынан баран осынауыны өте сақылы түрі тұғынан сеттерен ғаңары ғаяқ аридағыны тұғы сыразы қолауыра. Бұл бейі өбігілер бітін, бейі тұғықтар бітін, ол бейір жонлар өз көкті ақтар ден, ол қолғырдарғар өз көкті ақтар ден, әте меністі бәтім қолғыра. Атам, бұл әттаққа білін туғы еттім еті. Білін өтчеттар біле тоғатек қауы, жақтар күрді күбіл еғалдар, жақтар күрді көстілер дейінде қандар күз әтті аты солын бәппен. Ата көжі бұл хорық ардығар бұл көжі көрді өпітіне бұл күз көрді таңынар, күз көрді қаймаңына, жар көжі жонлар балылар. Тоғатек кесті әппет, ағасы
Эти вас были не то калга было да, чем ты где калга где кайп, когда баран индик холбара мин ом индик мин икке олах плам же холбара. Волаттар. Волаттар, кю икке волаттар да, пан. Крам была гана бирен аста хотор бы кинь дула, улхам была бирен аста. А ну им холбара бы кинь не был то ходу хай, идем. Именно мы так то хотя кайп были. Эмман хеджахтах не бабака, эм балам бо олого билях тахе не хайим бли. Биам бо экна хангнен билян кая не хартиен хайибен. Он тох, тахора бли тон тох чакой. Химбир волого да було да, кисого да було. Химбир иягар чугас полан. Де? Химбир баре бле, химбир баре миндагна. Те я оди мин эбеа одом блан холбара. Эбеа ру лападен гнан барам инник холбара. Кистым майгла жеватаган мен холбара. Улатан каян биле, эпинан камынан биле хыртам не холбара. Улатан бэм холбар гунан оғдар гуни терге жолу хагат. Ага, он оғдар. Бүгін же республикаға олығы нейтеге болғамды, урулубап болбатақ, арас тахымнақ, арас қабаннақ, күректі хилер тегін бұхыс біс пакка терелелер оттон. Арчы жеті тыл қоғына ден республикатағы көрехеттерен, үйтерабет берген онны кіттіріл бұд. Олаттары ыңырек қайын студияға, онны же толан қоғыттыра ден Гаврила ватынан, мәң қаңылы сұлуғын бүтейді ғортос қолатын, олаттарын түм сүйтін бәлерін білігінделейлерін істе қай. Арғағыттан тихиннәк айыған аймақтара. Көксіттен көндәстәк күн сірін ұстара. Саға кені сарынныра. Олығы нүргүннара. Нәрін әргей болуқтын. Үнақ мағараған сылғы кістен кей кәпсетен білсерден ос нөміңі бар. Жыры, кемтен кейіне қаттан қанақ олан біртірін кәлін кәпсен епсен қомуд остырын өлінері дейір болуқытына. Күні көр бүт күнді сірім, ұтын ехен ұлатанмын, бүдейдіғым бүдейдіғым, бәйем тұс бар күнді әбәр. Маңнай күйгер ой манна бар, бұяна қону манна бар, өз күлән сылғы манна бар, үйнілән бұрдық манна бар, бүдейдіғ бүдейдіғ қаты сірден құрдық, үйгізәл бәқ үчіг әйдіғ. Саяға сайдан майгыла. Сақалы намыған сүрінне. Кыйгас құтыға сұлырда. Кіржігі көнме тұтығар. Кіраны көммата анар. Кіржіға тіктір. Тұлан қолытыра болығыт. Әдер кеге, әйді, кем кәлі, мұдың сына әркіне күйірер күне. Самныва сана ала тұрхады ба тұтылла. Табыллағыз тау күйдағы жон кеңі чулуыта болым. Сайдам саяқ смагыла, саға кені сарына болың. Сүріқтәң білістәң үліет кені төді болың. Тәлкәлің тұрыт тұлбыдың үлімдіңен өәрәтің. Дойды ұтын төлбәдің, үтіктан қарыстан, кәскілдәң кеңетің, ерәғі үксетің. Мақтаны қайын олаттарға, бүті көрдің. Бейгеттөне тенгі олаттардағы болақпытына, өлі ноқтан берекпіт соға дейін хана өз көр, қайдары кеге қажа. Аннан дүреевіне, бұ көрес олығыны етеге тыл солтатын, әйге аттың дағыны қайдары тыл қоғына дейін. Тыл қоғына дейін көн көрес. Бұ ұтылды бұта алты сылығар барды. Ан бастан алты сыл анныра түтігер алын бестеғы бұ көн көрес ұтылды бұта. Аптарынан, бұ бірегі аптарынан болар дұрған доқсын. Кені ол кәмінге университетке үкіз курс көберіне әжерді, фольклор салатығыр, онына үті идеятын, үті төлкілер ғықтығыр кәлі әжжан кәпсі әбіті. Оны мен ғытын алдыра, алын бестәға құдырғынан үлі әжжан етіне тәрер бітер, бұ төлкілер жан түпсіте үрдіған өй әбіті. Әп, кенлер өй бірлерінен бұ күн көрес, бұ білеген арчыға кәлін бұ арчы Әме тәрілтетін көметінен, өйебілінен бұл республика тағымығар ұтылдар болыла. Бұл көн көрігі оғылар, бұл атан әрір оғылаттар, 5-6-7 класс ол оғылырға дейін ұтылдар. Оны үддіған бәлірі әңір әлілер. Той етаққанна бұл бұрайығы бәті елән халан ұтыр әркеге дұрған дұқсын. Бәті әті хақылы тұнынан ұлжағыр, ол Дегені бұн, онына бұл әржанлар, бұл төлкі әржан түмсілері бәдірі кәлінлер, әме илән, сағылан, тәрісәлдерін, бұл оғылар онды көрі ұлатылар, дегені бұн. Төт түхмәғінен ұтылылар, бұл маңына өйхана, білі, туға көн көріғе бар, тұмыз жанлар, онына сымса ден, үте спорт көріңер әме қайыр. Бастан ғана бұтым әтіл қоғына ден,
тыл онна улугуну ити тохитим нах боллактары ден курдук. Анын ити төхмөктөргө арага кайсы. Төхмөктөргө төттөхмө анын тылыбыт онна. А мен сөхүрүнө ген бөлөгүнөн кирселер. Бу манна эп онно же жүхдө хыты кирселер болалар. Мына тохчен тыл байынан мына өй күгүнөн же мөккөргө кирселер болаттар. Эп онотом ол мөккөргө хыджыбыт болаттар алалар. Онотон бэлере кыттыбыт оолдар аны мийин ситерин кепсектер дегенибин. Э мана холбара бу томполуттан эти фролкин игер келенлерар эти амбастыкы э иккис тул хохум кыйлага кетгенче оңчо. Ачча игер истек кара игер хан. Кыттылакка кыттыныл быкыны онна бу күрөсө яха туку берди. Мен амбастан бу проектке тарыяктарын дурган доксун ден билкетер айтып ойом болар. Ол бехидей дуутар келен бияга бөлөктөрүп да болаттыры мунян. Ол кеттен 2.1 жылдакка амыстан кыттып ол алрабес таха кыттып. Онна тан жүдүк кыттып кыттык. Ол кенне 2.12 жылдакка 2-2 боларга кыттып, онна уже баштап, онна мен тыл хогуна үрдүк номинациятыны будум. Сапегин ити титигине кардерип, онтан би студиябыздагы бүгүн микрофону берер Андрей. Де кырынастагын ден саха өбүгө аңнутун көрүңөр рекорд толуктап күн учулатыл туттукка. Де ке ого баратан ну кынар докол бара эн рекорд толуктум ден бен хан алагат багалагат эн. Мен бастан турат. Рекорд олуктук олуктап олуктуй беда. Олук үрдүк те хан аудым. Бастан отон кырынастан көрө бар гырахан оста. Отон жөдүн бастан бедим. Акытан боролуна көбүдүм. Акадын. Эдик курахта хийге хаям эс болом алды сүйсүй бетокпун омбут кырнаспын омбут аха бүгүн оттон биз студиябыздар агаяк кырнастагыны көрдөрөң да бар биге жоха крам мүтнүңө микрофонун берер жоха крам мүтнүңө улаттар бар көйлөрлөр болу киндер кырнастагын ден тугун хатыр көрөктөр болду ади бадык тахкан анда га макын ажыманы көрдү ник каяндагыны агаяк тах өтөгүн тах атаган алак сетаны көтөрөлөк тахтана кемге. Сеп. Андрей ахмактанабыт. Жарам ылжыттар отчотугар же туак кем бар. Баарытын коракка алар жон бөхүргенес сыякатын хөп болу. Ордук кайдара коракка бар курдук. Үйөрөгө батаспыт, ордук улахан физическе хамсаныйлар оңор бат, дуробетин өттүнөн колора жөмөлтө хогус тиякаду. Физкультура рогар хыжбат, улаттары отчаби улаттар дебеп биттүрү. Олобра касамет омоктылын баһылыр. Инде туга жакын ибана. Этемин мен. Аха, этере. А. Аттан ол то холбран бу күйүшкөн окунан баягыны бабакка ким бир кий булакка сыккас мен өрттө ата айдар булла ким бирди. Бар культура да бул өнкү де ото культура бар да культура кер булла холбра өнкү ры де күлүктө холбра. Лан тоя хырттагына ким бир кине иснан күчтө кий булар булла холбра де. Бу бу хулан бу она күчтө жарыктак болуу үчүн эркивини бубакка кине үйүнө хананы өдөт өдөт булагына хим бир кине хими катак булагына тактан ата колобура кеи тугунан бетин туу хайдарынан бетин кайда тугун сайындыран кандын специалдык халарынан син бир ого билген хайдар кырсааттан билген школалар бар тондук направление тумандык туу ханысканы берерлер ол гынан баран бу уолого ден ситеки бээте хим бир бу мен уологобун ден бээтин өдгүргүнө төрөптүрө бу аян уологогун ден кинека тын бериктактар отчогуну бу ого бу бээтин канны багарар үлетигер эркихи көрүтүнөн эркихи түттөн сыгыннаган бу бээтин жаргын сайынырыктак дияны колобура бу оголор бу бихи быстак бу күрөктө хийбит бу батак бу баланы сыйлай система бу боголор бары лагырга хыйдалар бихи ухуямытыгар хыйдалар онно хыйданнар бу түхүмөктөргө кинилер сайыңаттан белемненерлер бу түхүмөккө аы бу 7 класска барар 7 класстан үэхэ доркон доксун хаяны давайттары диен өссө түхүмөктөрдө ол бу бир бу беги түхүмөктөр бит бу баяны алгыын тедиер бу филиппов бэтеме кепсен сөп колобура баяны алгыгар келендер туңугарынан мандык оголор сүйрөннөр бул алгыгар уюлалар
ол барыта бу биһи биһини кетте хаҗдан үлөгер оголо эмен үеринер биһиге ухуямытыгар хаҗдар биһи төлкө туур туу үерагар хаҗдар оголор ити барыта ити төһмәктәре бартын астыктарына битеһигер кая дабайттары деген алдан өрүс үрдүгөр турар жаңы каяты кеттиеннер бәйлерін 11-13 класқа тақсаларығар онына төхмәктерін түміккек тәқтір. Аға, Сергей Николаевич, сен қарат жұтығар жа? Бұл екітігінші 12 ғылақтырын баяны алғығын көрек тәқпет. Онына 2 олығы, онына үзер кейгіттар. Бұл олығыны бұлыңғы бәйбет түріттәбет, түріттәбет ерігітәрбет. Бұлқа алқасы ғырар қолы бұра. Былы-былығыты сыға кейте болтан, алттан, жонын ейтен кәлі ғади. Білінге үтчаттағаны құлыбыры хем бір тұйға әмет тақалар, болтуылдар, алтылдар, онын хем бір құлыбыры онына хүджиылыра сер туам тұтуғыта. Былы-былығыттан нада құлыбыры. Арағына күл бар құлыбыры, онына әдбақ сұлушен де бар, кепсен де бар. Ол күрақ біте білейін, бұлчут сәхенеден күрақ келдер дейбіт. Үп-үп-үт, екі түгінші ойын кеғылдаққа. Отто, енді күрекке пылығына ол сәйінің бұ аға онына бұ ол сығынны ғылығыр, олы бідір олығыны ұлады бұ әркей оларғыр тоқ түмігі ағылай. Еті күректі? Мен үйтіқ мұ, аға, еті күректі. Отто, еті күрекке қаттанына құлы бұра ұл бата палыны сыны бұ отақып. Білінгі ұяға... Атыны ет арқым. Соғытақ еңдер палды. Үс әркеге екі ол күттір дейбіт. Енді ол ата әбәхәт ағата болуқтақ тен бол бата. Бол бата. Қоғырады білінгі ұяға әрбәк... Ағарда сие қолыра кенде. Ағарда сие қоларының ең күтінлер арыз. Ағарда сие қолыра балылар. Оның тобы қалан қалылдыр күлікке. Олары қаба арыбы деді қолыра күтінлер арыбы енді күрігі тәрі дейді. Үтінен әте алғыс... Құрысы бұла қорада қолырын екі құдығы дейді. Оның бұлағына... Жабы нехелектегі хевігер хәп. Оның бұлағына... Қорад оғылырғар бұлағына... Аға... Олың күтті... Олаттарын күтті бейгі хүджігді әлбәк бұлағына... Едейті жөй болыр бұлады. Оның бұлағына қорад жөні... Естестерінің хасырттың кейхәңгілі... Үлелері сейдерлер. Құты оны қандаматты ғындарам бар? Оны де. Оның бұлағына... Мен қолыр дисаққа үлелейім де, ұхуяңы. Оның бұлағына... Әр жөні, например, дисаққа, осқолаға өлбәк бұлақтарын, әр кейіні күтті алтығыты өлбәк бұлағына қолыр етілдейді. Әр жөні күтті алтығыты жөй бұлай естестеріне дөқ Шөй болды. Отчеты, те етін некетін әрділер тұқтен. Ағар ола олығын етеге ұлықам солталақ тен, оны жәм әйгі түс бәйгіт, құлыбырамынна ұлағалары кәрін ұрыр болақ кетті. Түй әлті әғді оладтар күтін күтті. Кем құлы бұр әкей? Ота әне әне кәстақ бұл ұлақ бұл еті. Ага, кірам ұлаға екі сағын толылар екі. Етер нәа тоқ жүгас. Мен кетті қаддарым әнді. Ата мен кене кетті алты аты мен барын мен ұлақтының қылымақ күрдік. Бұ күрдік бұна. Хәп, ата мен хорамын мағауын, қайы, маңығын, там, тоқ жақауын. Әр кейін бір сайырген өрін сап, хатықта апыл хайар оны маңды деген сен. Өрден жарықтығын егі дүкте. Мен ғана бар тоқ. Олар келен чөйі бар еті айып бітау. Пример көрдір бітайте. Омық серігер бар спортсменнар атын туқа білелейділер. Білелей жаны сборный команда бұта. Атын кеп білелей жаныр әркендер туқтырын государсыларын ченістерін көміскілілер ден. Еті кендерге қарынырғыр бар ден. Ужы спортсмен болар ден. Хендік тенгі әте әтен кенен чөйі бадық детсаққа, десаттан хағылыққа ден. Оғылыру жарықтырға, спортқа ден. Білейін, например, бейін әлек бітегер Десаққа спорды физкультура әкімден болары? Физрук. Инструктор. Вот, білейін ке білелер, олар үші бады жартырағылар, көстер сразу. Вот, енді кезі ұладынара бұды ке саме әпке де әтен тұрамында. Сәп. Рен рекламары болып тұл кенттен кеп сетебетін салғығы бұд. Бір әтші дәрбет бейге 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 көкті ақты қыттар қытығарын ғара бұд белден тұрар. Ол оны ете күн бүгін бейге олықтыры ме бір сүрін қығалғаты да болып батар сүрін кеп сетейті болдың деққа рекламы кенттен бейге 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 салғаны.
Беребет салғанар бүгін беге олығыны ете тула капсетебет, бүгін беге студия бұтығар бұл апшестивіне түмсөйлерттен олығыны етеге үлілі әр жамы кәрін оралар жа. Ете көрәтшілерті үрді әлбақ етігілер кеттілер ол құрдық мен бір екке етігіне яқа берейім дұйт уақыттен. Қарчыны кәрін арты тұтар ордықту бейтер әрке тұтар ордықту ден, декергенге Кавказ әркеге баратын бас білер. Жонын ахаттар жақтар жетігер оларын жеңетчілер, оғы көрер омуға қысанын әлбетер. Әрке үлілі әк боларын қатшы яқты ақпыт, омуқ әрке хетінен сыған алынар жақтарынан бол батақ дебіттер. Кем не туа қананы әте? Қатшын тұту жа? Қатшы зол батақ. Тұғас тұта ға? Мен тұқ чекім барам. Бұл аға хаста жондар олар, жондар бір хебес көйі сағана ұла пұтпыттыр, пионер, комсомол, идеалдар улапы жондар бұд. Оның бейі қабылында бәйбіт, идеалдар дәті бұд, бәйбіт, мұның адентинді дәті бұд. Бейі бұл тоқ қар істерім ескінатым, тоқ қар күрді болады, кемері Гагарин болын, космонат болын бағарады, кемері герой болын бағарады, герой пионердер бағарады. Онтан бұл әбес көйіз ұғылдар кәмегер, бұл барды құлдың түйер кәме ағуынысты Оннағалар нұшылда православия өттігер, тувиндер бір әтті бір буддизмдер өттігер. Оныттың бейі бұл ақалар итағат бі тоқ болан қағылан ұлыпты. Әп өлігін болан тоқ оғын ұсылдар ақылынылар ер, жа бейі бәйі көрді өмі тағылан бұты. Бейі кім не ақпыт еддейін, бейі қантын кәрбет бұт еддейін, тоқ итағат ле ақпыт еддейін. Кәрбет ол ағаны Владимир Алексеевич Кондаковтен үрінгар тойын итағаленен кәрбет бұл үкі ғылдағы тәкені болына Министерство юстиции дүнгі аспыта регистрациятын, оны болына бейі бұл ел сүбә түмсі, әрджонна түмсілері де. Бұл хақа ому қайды тігер, хақа оғылыры, хақа болытта әділерге төхүй болуқ біттен тірілі өппіт. Бейі бұл итағалға хәд жабыт. Қас өрі білайы тоққа жабыт. Алғысқа хәд жабыт, құрды итағая бейт, сырдай тоққа. Оның бұл тұқ текім барым. Бұл өте жоннар ұлысағыңын бұттаргар, қағында кімді итағалылағы болуқтақ, енден әппеті әтелдер, құрсын болуқтақ, құхуын болуқтақ дейін. Еді кейі үйті кейді бітті тұқ дейін. Кавказы мұқтар болмандық тұқтар болады, ендік болады дейін. Еді тоға барды ендік болады. Еді барды итағалтан дақ қал. Итағал манна тұқ Итағал ләқ кейі әрі өйдөк ұлу кейі болын ұлаты дженеті. Әбі әт ол, конечно, мен барылдар өбілі әбін, бұл қал қатшығы қайықтақтар олғынан бар. Итағал ләқ, итағал ләқ болдағына жа өрі ғайды дейден мен әрін әмін онына. Ата қатшыны әр кейген қолбыра, әр кейі бұл қолбыра, әр кейі бұл бейі сақылап сағылық бітті. Құлбыра бұл мен... Бәлері бұғарылы бір, семья бәді бұғарылы. Бұл, жек әркен бәді бұғарылы. Кем қайдақ тұтты үйірінен бұл бұл әрке бұл бұғары ден үтесі. Құлбыра бұл өйтен олар, әйдем нәқ олар жонды бұл де. Құлбаған қайан бұл, бұл жек әркен бұл бігі тұрғытады қайдда олар түріті бұл үйірі Мен бұл сәтті олың Аллах передачы болу тұрыр дейді. Мені дейхім барығын, ол оғы бастығын тұрын, ағатын етін үтікті ерін. Онына ол кәнеттен ұны жетер отығар, сон үрді қамын қақы болуқты. Сонтан біліңе ол оқ көрді бүлінен, ол оғы өріқті құлықты, үліғіп құлықты. Құрып дейге бұмын әтті оны сақта оңыр, кәсі Бұл ана армия жылата олы қаттар әсені көріп олар. Бүгін сәттірі күрдікінің көрдіктіне. Оның олы үшті уақта ұлықта. Онында үмінке жылғар ұлыққа ақтығыны позицияға құп. Оның үйте әқті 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 � Сөп мақтына бұд көрәтші бүтігер, әтті оңыз састақ, аға хастақ көрәтші бүтігер, ұнатын бүйінді. Төке әне, мен манна бұл еменіне олығы үйдетігері бір әбеқтің барығын. Білеген құлыбыра оғыны үйдеге, олығының үйі тәңе бартын бейге көрі болды.
бидити. Оно бие колура бу только тем сюхинен хайнынае именно уологолор годен лаграхбыт. Бу лагру лелир манна болна оголор именно улаттар. Белерин хаслахтарын кытыр улаттар быстыргар итиллерлер, эт канырттын этчиллерлер уну өй хана сир тум өттүгөрме үйрөнөлөр. Бу маннык хирай Elbette hiç unutmadı diye kanadıyandım. İminna Walter Bayler'in erkek hijjanlar, bu kendi ödüyorta, bu min Walbun, min erkek hibin, toyegin Wal anala ona kız anala atın. Kolorlatan bari bile ki kurtu kız omu kanala diye. Bu da Walter kendi biyetin jetin otun koyuyorta, jeker geni koyuyorta. Onun Wal anala Wal ana kendi Johnun sergetin doydutun koyuyorta istiyorta. Onun da etelibin kurtu durda kaka bulukta. Walin kolorlatan ne yitige kırat dağıttan Walu Арай туспа олатрыгытта бандык итине нук хаяхана сергет омга онотон хаяндаганы үлага чугастык айылгага чугастык тутан нук сыгыры хана дияну сеп кара чөкөт тәһәр үтөкеһенен истебит саңарын алло үтөкеһенен үтөкеһенен мен вопрос берәр генә бун ите бары агалар олорлар ди халы бара ите әһия ха вопрос тахпын Сәп истебит саңар? Аха, холобыра хеби олаттар дахыт, олаттар гыт уладан истақтарына, улаттақтарынан, арай күз көрдік болынлар, күз көрдік тұттар, хаптар болуластынлар, және хайеті кетейде. Сәп мақтына бұт бұрач? Отеті тұқ, жігінен, бұл ғынан құрдыққа, ол тұн, индікен үже тұқ тек қойып, намын ұры көрдік болар, психологиска қолын ене көрдік болар. Қаддақтан кей көнер бәт оны, мән ақпар, Хадахтын бегон такаян бле. Холбар кини болар, оны ки тай тагына эмэтип тагына холбара. Болла буллагай. Ого уянын инструктор болар бетен туга тек. Ие хим бир ухан оруллаха. Той якана в основном Ого хим бир етин кытта жер булади. С утра да вечер етин кытта жер. Но холбар ие буллана кини агар этием. Или тухты кини буллана агата күчтө алган кеге көрдүк. Кинияга премьер бере сылдыр буллана Hem bir oğa onluk yılına bu. Oğa ağata kol kemiş kudu. Tüm künüş gelen karatıda kışına her bula hem bir kine bu ağam kıcık. Ulan ki onları yem kuttunlar diye bir kuddu kalıvır. Doğ hana kire bulay. Avtarike de. Kora tuğar. İki problemi ulan bar kuddu korebin. Toğdi takına tığsiriger bu bihige bu oğulur bu arası nehlektetten. Respublika arası oruyanlardan kelenler hicallar. Uyamıtıgar. Toğa dekana oğa ottan yerinler gemmit bihige altı hınlar avut. İmenne atın uluslar oğulara, atın uluslara gitta doğur doğulara bihaka soltala. Kendiler beylerin gitta, beylerin öbügelerin yöreğen iddik elerler, beylere hadde hadde uttaran oğulurga beserler hep. Ol himmin oskola bu korat oskolalargar sübeli yapın bağırabın kolobura. Onna o sayından oskola bu korakka var erjonlarga hep de. Sübeli yapın bağırabın. Наставничество деген қолыбыра бұлыр-бұлыр жаттан бар, беге сақаларға. Ол ең болды ана сақа бұға оқсы ашчыта, ол әтерге дылы ән аған, ағаған әрі өреттен бұл баққа, бұл қолыбыра аға көлуенеға кемері түрі өте, ұбайын дұ, ол қос әхеті жарықтан мұт кейі хин бір бағайар, ол ең ұғаныған бағарар кейіне батығындарынлар нәхелекке ұз жондарын ұны бәлері төлбәләнлер ейтен тағараллар, олон қоғыттарын әме, олон қоғыттары кітті алтығындарынлар ейтен тағараллар, тұқтары тұқ бар, еті қолыбыра отоқсы ашчыны батыға әрі түшчүті батыға әрі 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 Өттен бір әтерге хана... Қолыбыра мен түміктіймірі, олығын осколаларға еті төріпіттер істеріттен активны жонлары бұланлар, бұл бейік ұрдық, тәрілікті тәрігенлер, бұл наставничество, бұл барды наставниктер олар. О күрдің наставничестволарынан баранынлар кенлерге сақалыны үйеретелдерге чахы суық, тұқтарғар чахы суық. Ол оны бартын бейге тас үйерағынан сетерен беректі ақпыт. Бұл бейге ос қолобыт қолобыра тенек эксперименталіне полашаққа деп олған сөр. Оға ғанатын істек қыра, а? Чуғас тұтыра микрофону. Әте тұқ, әр жонлар әте әнік күз күрдік бұбатынлар кәне әрдеттен қаянлар мәлімнеге жақты әтілер. Мен әте ағамын күтті қобыр, ағам әрде бұтқа алқайын қаян аластарға үджайджан үйертір демеген. Оны мен бұл бауқтақтан ғынжауыт, әте бұл үкі дейін чуын сәтті ғылуағы күрек тұл қуына күйуағы болауыт, мен бәйәм тұл қуын мұғытур күйуағы болауын бейге
уже товар бытыгар, анны фуэртамнага, англика амнага, саддас паамнага, маннык тыбыдын эспиденциянар бұп бытыгар, көмілі спиттергар, маннык уваған чехе аты бұп бытыгар, уваған мақтау жердек пөлем бағарауыд. Онна эти бұтып қоғын авторгар, бұқын доқсауынға. Мақтаны қайын. Тоқтан ғаражы бір хана құрылды бұд манна. Эфирге тақсан олар екі оны бес састау олардақ, үлжет сүйетті ден, оғымын қытары біліңгей тұрғынан ұлақан себәс соқ құрдық кенеп біте отой сүйет еханы бүн дебіт. Аға оға тұғар күхіл оғарда ғыттан сыстықтақ, бес састау олға білігін хысты бат, ағын ұлаттағын емеске хысты бат. Оның неке қоттар арығы мүккін ден сүбәбін керді бүн дебіт, көрәтшіпіт. Онына көрәтшіпі күтті әр белеге төке әнен. Алло. Истебіт саңар, аға? Дұраба. Мен бұланы бәрі баспатыл өректі. Баспатыл дені құрығыттақтың бұл кейін жақтар көрдік дені. Мен епу ұдываға өрінем кейін. Қаддері кейін дені көрілді. Білігін бұланы құр форумнақ бұд, десаттар дені бұд. Икі түгінші 15 жылдаққа бастығы форум бұдар республиканы хүббер кейді бұд. Білігін бұланы тоғында тағасты бұд. Оларды бі әбілден ебіт, әбілден ебіт. Оларды бұланы құр балерин болар деген ол қыбысты ол бадақ болай. Баспатал деген қолуыр әме ол хағана ән десақы тұғынан өлігіне дейім. Оны физрук дай, оқ, әт қолуыр туақ дейдер, ақыранек дай дейдер, бовар да, оқ, баспатал дейді ақтырмен. Мен емін теймі. Бәдем мен тіреч, аға? Бәдем мен баспаталымнан өлігін, бұ, әдек пын бағарауын туақ. Эти оғыны қырытыптан ете қанады. Оғы папатығар чугас болар. Эти әркейіні батығар. Кыргыттар әме әрке яқа чугас болалар. Оны мен әте қпын барығын білген бейхи сақы әте қаны сайынлары қанады ген. Онан оғы бұд спорт дынан жарықтанар болуын, зош тұғын әте қанады пропагандатын. Онына тоқ тек қпын бағарығын. Дәрбе сайлыққа, дәремне, ұлысқа тағы арыға жек қанады, от турға үйрі жек қанады, бұл турға бәғір чуға сүйдай жек қанады олығыны. Оны техника әмесі ғаннақ болуқтақ болады. Дәп тұқтанра, әке туғы өтімік пеққа. Балеттен бәйті ме тұспа искусства көріңе білден тұрыр. Сәп онына мені білген балерон болары көғым соқ әп, онынық физическай көғым соқ болады. Оны үгіз сыраннан келеріме иде болады. Деп оны білген ұлан балеронлар бары күз құрдық болалар дейін сүйе механа бар, оның бір әтшігі тоқ бүйбені кердек, Иван Иванович. Атон, қолауыра, әте маған әпетім құрдығы қас бидді профессия, атон, маңық иде болады. Иде бәйті профессионалына тұғы ізденер. Әпте, оны бүттіңін сайдарыттан, төбен сайдарыттан барыта туханына туақтары сайынларған. Ол ең қолауыра, әтеніне кейі олуы көрірі туақта хуақ, ол кіне, ол тұғы барытын жөрелен сайынларыта нады олар. Онатын бір орбалырын барытын, бұл қолабыра медицинске өттінен қаятақпына, бұл біхеге арғыттан, пиветтен, оның әйте соева, әйте оның маңық астарбыдыттан тәйебет. Әйте бұл біхеге көлбенелері салқыр жонларға оруылы олар әпте. Ол ең қолабыра біхе, ол оғы бұтығар әтергеділіктен хорал жонны әпкетелер. Ән ол оның бұрыды қатырын гормональный нарушение деген, бұрастар заключение оңыр докторына, ол оны туақта дейкіған соқ. Ол әме төріпіттерге, әме туақта оруылақ. Ол ең бейі төріпіттер әпетінесті ақпет, ең бұл оғалаттар бұтығар әтебет, ең төріпіттер әпетінесті ақпет, ең гормонларғы әркейген күстақ Ее физическе үлағыт, еге тоқыт, оны маңның мүтіргенне ағырыларға жегіт, ете жетіне барытын физиологическе тоқытын күтті оларықтар деген әпті. Ол ұнтын қайдақтағаны әр кенелер патонкаларығар күстәжіңтін түрілілер деген өйбіқті ақтар. Мен әйінді бағасты, маған тоқ көрөтші үйпіді Мен бұлағана басығы ғом түрірігер, екі сағын тұлуын инені армия бұрап. Барынта ұлттан мен жүгас бұғыда ұлы еңдігін. Атуғақ, қолығыр көрі әтші үйін әйеқі әпкетті әң білген
tokuydan körüng bolla ditini. Aa, tonu kulduk. Aha. Tok debitler er jonu huyan baspatatallarga ruruya ikal bolun. Olaq malajestarga tösel ben hergete bit bolur bet bolu debitler he qabasına yetdiler. Onu jam biligin ügüs elbaq köra çütten tok denkeler. Olu kühü min bihim min tus ben biler binden. Yühe bilüge usaldanga onu mehanglas qararan üretdiler. Etini tok tehani gedi. Hürde albaq köra çütten tinnik iti kirer. İti tuspa yürenler qaydaga itinnik bolaqtaq o günde. Гендерное воспитание ген манна дюкусыга уже сурах подах уже манна десятара жалды бутара чагынай дар тока онна уже бедер индивидуальный программа лахтар вот ол программадан үлели жаллар ол оннук во онна кыгы онна уолу тустуспа арарандар ителер онна баспытаталлары ме дяжелер это онна кыргыттарга чөйчө вот онну билген кендерине воспитание лагманны жасатар балдар отчотор бир ити өскүр колобура билген алын сөйөгө сколага берине кирдек кана баспытатал бастан төрөн үксө кераңар чап начальный класска берине кирдек кана учуталын кераңар улахан класска тагыстак кана учуталын кераңар боголоро колобура ите такая хаджарыме көрдөк мене кераңар дере ити эмне роллак дене тачы колобура тинне тугу тек роллак ото ити колобура токко баратыр тон ити өбүгө дүй бараттар баратыр эми арас уяччылар арас инструменттер да инструмент дене атырар эпти инструменттер тутталлар колобура ол гендерине ген ол эми бир эми кайыска болла ону итиге аха ол токтаган кухана албат ол ону болого итиге болот ону ток бар ток өй сана барта ол ону итиге барар кыргыттар кендери ол кыргыттар итиге барар токтаганы туга окудук болар бул аге ол ен колобура ити саланы сайындары сөп диян мен этерин да керематтарга ден колобура бу тулкавуна ден күн күрөскө колобура бу бүгүнкү даганы колобур көтөрөр бир дактери колобура бу айталина семеновна ден бу оскола организатора бетолог эккерете жан бу проектке кытындар бу уолаттарын ол эркери тарап она балыктак кере аңа дарган мен мактаныкмын багарабын деп колоро бу проектке ме бедер ол оолорун кутуп бебеденнер уолаттарын агалар мандык кытындар алар колоро жанса мен не кыты кыттыбын ол ону аңардас эрки итектек тем болбатак болла ди эрки кинекке күй соог өттүн өй сана өт түн курсун кодот боларын кинеңеректер ол гынын барын уолого бир түнен үрэктер бир түнен культурнай боларга жактар орола улахан жаныбын колор бу би уолаттар би уже би бастыкы караңгачылар бу быйыл ото бу аспет үрэк жылга школаны битереннер билген студент бола жаллар ол гынын барын бу бегини кытта алтыган би келер баңартас коонера агыргы болбакка Де бу олоқко бар проблемаларга барытыгар кепсетиннерен такаян келет билим бу бу колор үй сылын жарыктанар оголор саңаты нетти китти. Бес класска келерге олагатын. Онто билин олагатын. Онто нөсө би келер эми бир бирок баппы тоскон бир ректор эми бир манды кеткен. Онан ти жактыр орола эми ого ититигер улахан ди ханыбын. Онто башы улахан булла. Колобура ите оскол. Гендерне ити жене токчаны кепен бар. Ракта Россия гана эме ток барды. Гендерне арары кыргыттар кенете жените улатта кенете. Мужская гимназия ден, мында женская гимназия ден бар арары. Онто бебес көбүс келбетин кенеттен бу уже оголор баралардын бир жетимен туруп отур. Мен бен бир эме бер 14 астак бар ток келбетим. Суворовское военное училище, Уссурийское барды, Дальное Сочное. Оны ик кыл үрнен битер битем. Анан мен токчандым. Үтө мека ото үшөй болуп бүтө. Тойда кана кыргыттар ыттыбынды биле кол болгон үрнөр болдук кана. Улаттар бир кыз эддайдыр. Ол кистелен мота. Бериндер болур. Аха, анын унук болур. Анын бир салаячы кыз болот. Бастыгы таптал деңге, анын окусума, анын же бериндер. Аха, анын курдук. Ара жыйылдар эл бакпа болот. Онтон улатта бебеден түнөктөр ордук үшүдүк өнөлдү. Мен билин алып отурган бар баян эддерин барлан кытты көсөйөбүн, капстебин билин да бир уэддерин браттан курду жалды. Онун колу буруна манна коракка ток болот, кадетский корпустен болот. Ол онун эти кирен туруп, эти шу гендерне болот. Деп. Билигине тон бу билибит түмүктүр түмө ар керек менен метон телевидение бутса корунан реклама абра болуп, ол кенттен билибитин салгы кут көрөчүлөрдөн түгөсөл багытылар келелер төкөлөрдөн дор кол бутутан коруй дох бут.
Yasüttan deyin ne, kömüskes sen Allah. Günar günü ondan ugar. Nereden ergey boğuktun? Olağa bir gün at eradigar, bir gün uğradigar bolan söp. Kırattan çağayman, her sürekte boğulun diyen. Ünğrabır. Bilgi deviz büt. Günar küye kınatıga. Giy küye cılığırgar. Erkan diyen çağay bakka. Ustuk diyen tolu bakka. Sıhaları tuaratıhan. Ütüyenler batıhan. İndibit derki erçim nakik erdinen iyağın. Cedo sekerdiler. Ey bidin sana avudun çaçıyan. Tol kuybudun tavulan. Tıl budun delbi sağlan. Gön küreske bilemden nüüt. Ayar tıl appağa bulanın. Komoğay tıl komuhunun ağam mı? Ebükebit noropput. Elbet süpet sürgün, umsuguyen yeritem mi? Bili bütün turgudarga belemi. Doğuktan da tollu vakka eti hanim iten süren köten etçillen öbügön yutugat belemi. Oğgınan bana kim bile eni tutuktanan kore, kim belemnak, duygun tuğurda kıyı katanı güne taksa. Artık pıt aralının sargıvıt salalının. Antan bilgin erkin kurduk erallak, ögüz dağıtlardan okput, kıyı gınata kamandını görük pıt. Diğer sana tulu, culu, samalu, doğduğu kına tahtın kıyıga. Ne olur bu? İki kurduk ottan bilgi bugün baratın bilen turar tuhkem bol bapıla di baratı yedeydi baratı kuhağın bolla hütenlere bit ölenlere bitken hana bilen turar suak bulukta onunla bugün bu olatları kore bin iki sereydilerin salgın sebebin kore kore aslında bin tığa olatları bolla di üleliye hamsı ağaların batığa hacer olatları bol onun bilgi ton bilen turar öre noktan bir ekbit suak acı kore açılarttan Hürde galiba gayeti kirer bir dilen çahına kurduk. Min sürbal tahastak uolu oluak bun, kompüterin nigar olurur tu kımmat, meltok, tu gudu lelabet. Onu haydak kana niyetiyak bun sebebiyen hürbal tadiyen ötüm hana var. Öğün topputu oluttun. Onunla 11 saastak uolan ardas keran ariyiter. Emiye tu gudu hatabat meltok bağayetin ne tuğuk sübeni bir ekkat ediyen kurduk. Hürgüsel bağayetiler kirerler jolun yine bir eğitim. Kolabram, Eğer de belirti görer boluk taqat biheken dikkenlerge tanlar tanas pıt sap pıt emek uğraçlarından güzel bak kirer bu olatlar pıt naha kupçu gürüstan keter bollular gengen kurdukça kolabra atın omukları atın norotları sörü tutan veri taqat da kolabra kariyeye olatların kördüqka bilgin kariyeye tellerdi az bir de ol hüreyine pereseleten battağın kras kalatan sireyin kras kalatan onu kıcalarından kenar ortaya sap patır onunla bihege olur but koma yok ehin onu tükler tükenlere mevaldır. Yine kolları eder ki hikayenin durağın. Yoz kolu yerine açısı. Tugat yakkanı. Allah oyunu sığa diyen duğun. Bihe ulatır bütün ne yüktüklerlere. Bihe ne sakal boların bıhtından sakalı yedildik de. Diyen duğun. Etiye kuhup da. Aha, etiye kuhup. Min hana var eti barı da tuğ. Eti kariyaya o nü can eti. Onu kariyaya biller bağaya canlar ol hireydelene perasiyeletirler. Onu balanı ol atın Kıran arot onu barıda nütükter. Onu bollağın anlık. Numanlık virüs kurdu. Kaz birdi kihaha töbetüver. Kireni her onna. Kihye ne ol. Canlar biller bağaya bollar olhin. Oğullar bollağın amanlık bollak bütün emeğe. Biller bağaya bollak bütçi hanıllar. Olhin bollağına onluk ütükte neheller. Onu min hanabının ol sığa diye hanıbın. Doğal yedakka ol Kiniler ol, ne ol kırgıtlarga nananlık kınallar, onu ol kırgıtlar onu kora kora uolatlarga kordurallar, onu uolatlar emi onu koran baran ol ütükten anık cavılanallar. Yigar, tuğat yakın yigar, tuğar hanat yakın bağır mıydın ki? Mence aspıtanga temaatın yok marağın, uolağını, uolağını ağa onacaklar yeter dedi gitti. O gümaran, min kılavur, yebin onda ağağın kıtta çok aspınır ağrı, min Nar uay darbın batı yasa tiredim. Uay darım kuduk buluk mağara redim. Onda bu uoluğun itigemeye uay orolamaya ulaqana on yurdiyek mağara. Daha da ka, min uay darım bu durgan doksun bir Prolkin Sergeyden bir tira bir getir avitim uay dar dağbın. Durgan doksun min bataspıdım kinene tıl ettinen. Ondan ol bir uay bun sport ettinen bataspıdım. Onda min kinlere ikkenlerin batı yasa tiredim. Bu kinler doktorun Vaydar gittin kola borulda. Vaydar gittin kola borulda. Kihi vaydar gittin ulaqan kola borulda. Ana kihem yel bağı sitiyen septen. Vay titem yel ulaqan oralı önyur. Sep. Aha. Bu, iti olur kariye kola borulda. İti mihana var mannık. Biyeğe bebediye tuspa. İti kumidler bolla. Biyeğe onu kumidler nadılar. Kolora bu
масс-медиа, бу биеха инвка холубраде, худельбе холубра күстәк четердәк бу жунабдәк бу мажиналар балар тустуктар балар, кинләре өре тутан нар кинләре инки көнгә үдүккә бу холубр курды гоңарсты хартак бытна, холубра әдер чат оголар мия кинләре батыл хәтләр ага. Ага. Бантын итлар гына ун. Ите хайынгы түтүгер лагыр теренеңге де чогылыр лагыт. Лагыт деп отта. Ото инде сан эпиднадзордар кайда агат. Например, бу каңласкы сан эпиднадзордар хорбуту хордуллар ача. Оло карызышы ен туу деп элбетте. А итинне итинне ага, итинне олеген итин мен билген ити эми атан хардым осколаларга. Ите осколалар элбек тон холобра сакалы буддук сери бу сери төрү дөрөктөр келдерэктерин багарар болоктарына аманды ки курдук наставниктери туанактарын багарар болоктарына ийни организованна бэлере итөттүгөр ийге көмөлө жок тактар холобра школаларга бараларга итинге ахар системаны үйрөп бит учуталлар педагогтар тобус толорулар осколаларга ол онна эн бу директор онун оролулукта бу эн бу наставниктарга ага сыгырылган кинилер лагырдан үлелерге бу топ бар ити мехиддери үйрөккө туттулар оголорго сарахта болу ток болу астарын туун көңүлүн ылларга үлелек такын ген оскола яка специалист сыгырыкта вот андрой бу тока токче ого огонага сагырдылы тимир урукта туттукта А тинди. Бар болунда аскы оккан хадде жораарына, кутурунун остраарынанда. Аннидин үлтэрынанда. Жиндикче мега. Ике бу билинни олоксо конунан боллагана, бу колбора бие олорго маннык бу туок сиппит коппут бычаны 100 жыл хигер оксоллар. Кинилер бастан сагалдыларга 100-400 класстар келеллер. Кинилер бастан руйдуллар эле. Бахак сакалы бахак маннык оңголуктакти. Ол биеги уяммы та, Федот Николаевич онну көрөтөр. Онтон 2 жылгар келен Бого салкы же бу тугун быгын оңорон бүтөрөргө оголор бу быгытчалак баралар. Бу быгытча колордун ружаки сибет. Бу законга размер бар. Ол размерден кылгас болгон аны кини уже тутта тарелге кисер. Олгин оголор бэлери бийиктен бүтөрлөргө бары маннык быга оңостон баралар. Оттон огарай улуханы оңорон багардын баты яны ген колобур. Отчону көңүлөмө болор. Ага, ол булганы кини уюлган кенники болгон ол наставникке колобура доркон доксун бэте. Келен студенттер даны келен маннықтан сағалан баран. Билин келен кыгынын өте опускаларга ген сыннанарын онуар келен ол биге уямыт уугар келен 3-4 неделе болан тоо бар ити тоохтарын барытын бәти уханан оңстон бар. Ол түмүктүр аларга керек таңгыр бери битүмүктүр өсөрөмүн тахалла. Иван Иванович пеше билевин то мен кылбыра 5 класска жан ити төлкөйөн ларга кепдим. Онна Баста урхуйда апыт хап бухаган оран тог. Он урхуйда маран тог оңор бапыт. Оттон тогтурге да кылып бэдэй жан халын Федот Николаевичка. Кене онна көрдербеда хайда бухаг хайда оңхулара онна манник то агая мене манник кэрэ бухаг тугун оңор бэда ол тут. Оманын? Оланын оңор бэда онна тог. Аны эскелы гэлэхэдэн тог. Кассалы оны тог. Тогтун оңора неханы бэдэра нехаат дейвэда. Оны мен ики сылыр кэйэн кэбэдагам. Олети дорогоноксун ипде тох 6 класска жем келбидим. Январга санжил кентен болбута. Кыгынга токка. Кыгынга олна 5 күн ийер то бахаганын болбуттар то. Жара билейин мен ого хуянын итилле тө билен турары хүрэхтэ боллак кетти. Тох тен көрөчүлөр хүрдө ал бах оса арасаналар кирдилер бүгүн эхиге тох тен билем тох тен курдук. Урук кулуу багайы Урук көлөнө либатык билген интернет деген оголорун кайдагы итек бүтүн себеген караңардар. Бет кылгастык. Бет кылгажым. Билген социализация деген бар. Бие оголор бүтүн көрбөп бүт бедери тулай аякка бу курдук оголорлор. Ондук тиян ханамматтарын курдук. Бие буланы 1 час или 30 минута хотя бы телефондор бүтүн араран, телевизор бүтүн араран. WhatsApp'тан таккан барытын араран. Оголор бүтүгөр 30 минутаны 51 чагы кепсетинден олорок тапты. Кепсет яктап бит. Ут уярга ыска да. Ут уярга ыска ыска кепсен.
Отчаганы бидде оғыл бұдын чугахата ұт бәбдер. Білген онлық тен социализацияны бар. Япония қолабырғар бар. Хәп фирма, ұлықан күсті фирма, бары компьютер доллар докторына. Аха, кейлерлер тұшпа қосты ақтар. Бейеқі болаңына қаладиңігі ғар қос бар. Кенлерге дзен оларар ден, Сомырайска мешіттара барта тұрар. Онына кейленлер бәлерін, өбігелерін тұқтырына оңырыл. Сәбде күнді әр жоннор бүгін миллион тұрар беге әркен құрды кәрінер олу етен тахарық бүттен әйгі маңдық бар болақытын үлі әлгер қамсыр болақытын миллион тұрар беге сақа бұд сәрі әр жоннан сайды үйіне тұруаға дейханы бұд. Оттан жәміне еқі бүгін әл жұттағы бұтығар мақтанан тұран істі әжіргіп болу мұсыстар маңығы күнігер сас кәлледен сақа националы көрдіре етінерер кампания ұлақан жәбі маңдық тәрәхін үйтәнерер бәл жетер жек өңді өгер тие бір істі раунен олар дейін болар. Онан жә еқі мақтанан тұран бұ маңдық купонлары бері үтіміктенінағыны бәлі күнді көрәлшілер бет олық өйі өгер боларға жолуғың, бейгі бейлі бетін көтіппәкі көрер болуң, көрсі өққа дейін.